Madris Channel kini hadir untuk tan-tarètan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Hadratil kiram, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para wali, para santri, sè dhâri Aswad, sè dhâri As-Sadat, sè dhâri An-Nuqayyah, sè dhâri Al-Ansar, sè bâdhân kaulâ ta'dhimi. Bân kalangkong dâ' ka sadhâjâ santrè ampon hadir è channel kaulâ. È sa'at malem mangkèn, bâdhân kaulâ èngghi panèka nerrangaghina tentang manto moso mattowa. Mèlana samangkèn nèka manto moso mattowa nèka ta' akor. Mon soal ta' akor nèka jhât molaè dhâri lambâ'. Dhâddhi, tadâ' carètana manto moso mattowa nèka settèl. Jhâ' bânnè senter. Mon senter kassa', bisa èsettèl, bisa èpakènè', èpacè' kènè', èpacè' kènè', èpacè' kènè', ta' ètangalè, pas. Dhâddhi, sè ka'dinto. Dhâddhi, mon mattowa moso manto nèka jhât malarat sè settèlla molaè dhâri taon sèttong. Mon ta' kalèro, kaulâ lambâ', ghi' taon 13, ghuru. Ghuru jhât adâ' pon, adâ' carètana mattowa moso manto nèka settèl. Cuman, kawâjibhânna manto nèka abhâktè ka orèng towa, ka mattowa lakè' otabâ mattowa binè'. Jhâ' kadhâng nèka èkaghâbây moso kalowarghâna, termaso' mattowana kèya ta' ghenna kèya. Mantona ta' ghenna kèya. Pas apolong padâ ta' ghenna èngghi panèka sal-sal, al-saèl. Sè rèng towana lebur ka kopè'an. Ah, mantona lebur ka lèker. Onjhughâghi, Cong, onjhughâghi. Ampon, ampon saporana kaulâ mangkèn nèka, anu, aduwân neng, anu, neng ècampor kassa' lèker. Ghi' atokar, pon ta' sejalan, sè Rhoma Irama, ta' seirama jhâ' mola. Ghi' ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi sampè' bilâ bhâi nèka pagghun atokar. Ta' kèra nemmo saè, ten. Terkecuali kompak. Sè mattowa nèka jhâ' sakènga ghuru lebur abhâjâng, manto lebur abhâjâng, nèka saè. Jhâ' pas pangaleburna nèka èn-laèn. Ta' bisa, tan. Ta' bisa. Bân polè jiwa muda ta' ollè padâ'âghi bân jiwa towa. Memang jhâdhân kawâjibhânna na'-kana' poto, kawâjibhânna para santrè nèka abhâktè ka orèng towa. Cuman, orèng towana nèka jhâ' kalèro jhughân, jhâ' kadhâng mangkèn nèka cèng-mancèng. Mancèng emosina na' poto. Polana na' poto jâgâ sèyang, pas ngegghâ ajâm, pas neng è adâ'na romana. Èpèlpal, èpangalto' ka labângnga mantona, kan? Anèka ta' saè, tan. Dhâddhi nyarè pegghel nèka. Bânnè nyarè napa nè? Nyarè pegghel nèka di-budina bâdâ, mon ta' bâdâ manto bân mattowa acarok nèka. Ah, dhâddhi jhâ' sampè' dhir-sindhiran ka'ènto ghi. Dhâddhi manabi manto lopot entarè. Èngghi jâgâi, mon mènta'a tolong ngarè' èngghi jâgâi pa'-teppa'. Bânnè pas kalabân cara, "Hei, jas! Grumpang!" Èngghi sial sè manto. Kalowar èngghi nyamana orèng jâgâ tèdung, biyân sokmana ghi' ta' akompol, èngghi pas èpabâli ghânèka pal-pèlpalla. Ta' marè kadhi nontong. Ah, dhâddhi pa'-teppa' ajâgâ kèya. Sacara matto ajâgâ parasa'anna na' poto, na' poto jhughân ajâgâ parasa'anna rèng towa. Saka'ènto. Bân ru-ghuru nèka jhâ' kaloppaè, jhâ' kadhâng na'-kana' mangkèn nèka sè pon kalowar dhâri pondhuk, anèka pas akabin loppa pas ka pondhughâ. Dhâddhi ca'-oca'an samènggu nèka acabis, acabis. Jhâ' mola'aghi, mèsalla orèng mon-tamennan salastarèna molong, salastarèna mothèk ka'issa', bânnè tana ka'issa' pas ta' bhuto napa? Bânnè, bânnè carètana nèka. Ghânèka ghi' pagghun bhuto, pangapora ghi, calathong, napa, untuk macair polè, ghi saghânèka pon. Dhâddhi mon èkaloppaè ta' bisa, ta. Dhâddhi jhâ' sampè' loppa ka ghuru bân orèng towa. Bân na'-kana' poto nèka sè èkoca' manto nèka jhâ' ngala' karebbhâ dhibi' jhughân. Dhâggi' pèkkèrè, ghuru, pèkkèrè ana'na molaè dhâri lem tabu', molaè dhâri omor 1 sampè' omor 25, anèka èpakanè èrabât seperti kecap napa, ghuru? Kecap Bango napa, ghuru? Dirawat mulai sejak malika napa? Ah, dhâddhi kènga'è ghâjâ. Kènga'è, oh, taonem biyân bilâ pon glowing, bilâ pon ngonyèr, èantep pas dhi-budhi. Siyè, emma' arè kan ghâmpang makanè orèng. Ah, dhâddhi empèyan nèka jhâ' jhubâ ngala' karebbhâ dhibi' jhughân. Bâgi na'-pana' poto, bâgi tè-santrè. Sènga', mon akabin nèka jâgâ parasa'anna orèng towana jhughân. Sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka berfirman dalam Al-Qur'an, An-Nisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Nah, dhâddhi, sembhâ Pangèranna jhâ' sampè' mempersekutukan, jhâ' sampè' nyembhâ patung. Tugas sè partama. Tugas sè kedua, pabahagia, pabhunga orèng sè dhâduwâ'. Orèng sè dhâduwâ' pasèra? Kaulâ atanya. Bânnè Cahome, bânnè My Love, bânnè napa? My Honey, bânnè orèng towa duwâ' ghânèka pabhunga, tamaso' mattowana. Dhâddhi mattowana nèka, anèka rèng towana duwâ'ân sampèyan jhughân. Karna sè makanè binèna molaè dhâri kana' mattowana. Dhâggi' padhâng mahadhâng sampèyan. Jhâ' patè anyanyian-nyanyian sè ta' ghâruwa sè ampo maposang ka manossa. Jhâ' anyanyian-nyanyian sè ta' maso' akal, ghuru nyanyian TikTok, ghuru bâji' kaulâ ngèdingngaghi. Kaulâ lapanèn ana' kaulâ nèka. Marè ngapallaghi Iqra, ghuru. Ta' rèng paha nyanyi, Pa'. Kènè' ghi'. Omor 9 taonan, bâbinè'. Panan, coba nèngghi paddhu ghânèka, marè ngajhi, ghuru. Cinta, apakah itu cinta? Kotep ka tasbih kaulâ. Bennyol-bennyol yâ, èdhâ, ka. Dhâddhi mon jhât la posang ma' ghi' ka nyanyi. Ma' bâdâ torè. Ma' bâdâ orèng pas ta' tao ka cinta. Ma' bâdâ. Dhâddhi, daripada anyanyi nga' nèka, sal-sal nyanyian mangkèn adâ' sè bhendher mon can kaulâ. Nyanyian posang, nyanyina orèng mabu', ghuru. Mon nyanyian mangkèn nèka kan lesso kaulâ sè ngèdingngaghina. Cermet kaulâ. Mon dhin Rhoma Irama, ghuru maso' akal. Maso' akal. Adâ' nyanyina Rhoma Irama nèka molaè dhâri Buncè' sampè' Buntales. Adâ' carètana dhin Rhoma Irama nèka nyèmpang dhâri, adâ'. Maso' akal kabbhi. Termasuk Ano, napa, ghuru? Kerudung putih, ghuru. Anèka kan tentang percintaan, ghi. Mon soal agama, bâdâ dhin Rhoma, ghenna' dhin Rhoma Irama. Seraut wajah yang tampan. Ghuru. Di balik kerudung wajahmu bersembunyi. Kau cantik alami, anugerah ilahi. Ghuru ta' anapa nyanyiyaghi ka binèna, jhâ' nyanyiyaghi ka binèna orèng. Malè ta' duwâ' satabun. Ta' dâpa' serrep, kan, mon nyanyèyaghi katabun orèng nèka. Ghun dipacakor mon dâri budi. Mon ta' nola è perron, ambu jhâ' ngoca' kema'em, yâ.